Ҫак кунсенче республикӑри ҫамрӑк пушарнӑйсен слечӗ иртрӗ. Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ кубока ҫӗнсе илессишӗн 16 команда тупӑшрӗ. 25-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва республикӑри тӗрлӗ район ҫамрӑкӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ыйтусене хуравланисӗр пуҫне спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе вӑй виҫрӗҫ. Ҫамрӑксен 10 тур витӗр тухмалла пулчӗ. Калӑпӑр, вӗсем хӑрушлӑха лекнӗ ҫынна тупса лабиринтран кӑларчӗҫ. Хӑрушлӑха лекнӗскере пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пачӗҫ. Унсӑр пуҫне пушарнӑйсен кӗлеткин ҫирӗплӗхне те тӗрӗслерӗҫ. Слетра пӗрремӗш вырӑна Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр вӑтам шкулӗн команди тухрӗ. Етӗрне районӗнчи Мӑн Чураш вӑтам шкул ачисем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗшне вара Канаш районӗн Уҫырма шкул вӗренекенӗсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсене парнесемпе чысларӗҫ.